nainga wala mano fai tu na mai tia for ai se upu mai afio ma ia le tua ia tatou fo ele umi na uma nefia tu la ia ma mu tatou ia no mai o tu wa la sa dia sa fitan e tual ma tu ma faftai lo no fai te ma tu lo fana faftai on fai ma tu po mai la lo fo le ne ma lo le tu e lo fo ia te la tu lo mai lo ma wala te le fa e lo fo mai te tai sa ma le mu mai a te la tu le ia fai on ma tu filo i ma fio fo ia te spi i ma faftai lo fio e lo fo e so soan me te au la la uma le tu ona lo so fe Yesu amen. Fai mai tatu matua. E maua lea I whakauto e lua skulu aron whai koe onu. E whapea. O le toa tele tangata. E tai tasi o I la tau maalanga ina o na ngalei. A oai se na te loas tangata wha maon. Fai mai tatu o tu. Wha a maon. Fa be fea o tātou I loas tangata wha maon. Ioi, o I tātou in tangata le wha maon I luma si whamapa ia le tua. O I tātou in tangata ona wha fōlinga. E ala ia I tātou wā mio. E pei tātou in tangata ua atoa toa o na lei. Ai mamao lava I tātou ma le atua. Ma ua le ata ngia o tātou o langa. Ina ia tātou soifua loto ma o lalu. E pei o na o mai o Yesu. Ona lai titi o lo tātou sao mo ngā wenga. E tapue whaolola ati liainum tala nei. Ona ua tātou le manatu mamafa. I fofonga o le atua. Na whai ai tātou. Ona wa tātou whatala le I o tātou whaiwa matiu te whai. Tātou te vai fōi. Le whamahoni o le whine tatane o Raava. O lana whanongo. I wāwenga te tele na whaia le atua I lonu. Ua liusua vai aino na loto. Na ia talia ai tangata o le atua. Na ia asiasi fōi e riko. Ma ua manu ia aino na ainga atoa. Tato ainga I kale sia nefia. Ia tātou wha maoni me iti. E tō fia ai tātou e pule me tele. Whai mai tātou matua. O le toa tele o tamata. E tai toa tasi o I la tau maalanga ina lo nanga nei.